quiero darte una recomendación personal que me ha ayudado a determinar dónde podría estar el problema en el caso de que la batería no funcione correctamente luego de realizar el trabajo. Mi recomendación es que realices la programación antes del traslado del flex y no solo programes, sino que también pruebes que la batería ya programada es leída correctamente por el iPhone. Esto va a ayudarte a saber que la programación ha funcionado correctamente, que el iPhone está leyendo la programación al 100% y que si luego de trasladar el flex tenemos algún problema, es muy probable que se deba a un error en la manipulación del flex.